Jadi, dari awal lah, Dek. Nan partamo, buliah ambo batanyo, Dek. Namo lengkap Etek, kemudian umua, suku. Kok suku Etek Sikumbang. Sikumbang, ya. Iyo, kok namo lengkap Sofni. Sofni. Iyo, jadi panggilan si Sof se. Iyolah. Jadi kampuang mah lai yo, siko mah. Iyo, Cupak ko mah. Cupak lai, Dek. Iyo, tapi yo, namonyo tu namo itu lah. Iyo. Sofni tu. Iyo, lah limo-limo. Jadi, silek, kok sacaro warih dulu, Tek, dari ma, Tek, manarimo silek? Dari bapak lai. Iyo. Dari Tanah Sirah, Lainin Boliang. Lai tahu Lainin Boliang? Boliang, ya. Iyo. Lainin Boliang, Pak Lainin Boliang. Iyo. Jadi, di Tanah Sirah, dah inyo lai, inyo kakak tibo di awak. Inyo bakawan jo bapak tu lah, dak? Iyo. Silek Tek, silek Koto Anau. Koto Anau, ya, Tek? Iyo. Jadi bapak Etek guru silek. Iyo. Mak Sawi. Kan Mak Sawi tu dulu anaknyo batantang jo Etek. Iyo. Di Kayu Kalek kan, Etek Kayu Kalek ketek-ketek jo di tanah bapak. Iyolah. Jadi itulah nan batantang jo bapak, labai ciek nan tabuliah. Tapi bapak awak lah manyasa sudah itu. Iyolah. Jo Etek wakatu itu dah. Iyo. Iyolah. Nah, anak urang siko guru piden dah, anak urang siko si Katik tu kan baguru ka Mak Sawi tu. Iyo. Jadi awak iyo ketek, baru gadih ketek, jadi dak manantui raso itulah jalan bapak di awak ni. Iyo. Jadi satangka jo anaknyo laki-laki. Iyolah. Awak mandi. Iyo. Kok ampok-ampok dari ateh tu sampai birang Etek. Iyo. Birang Etek tu lansuang timpul jo anaknyo. Iyo. Apak tu pai malarai. Iyo. Di bapak tu dek malang tajalangkuik kanai kaki awak bapisau di pinggang liau. Iyo. Pisau cek karapu lamo urang tu kan baendong bacawek. Iyo. Tasemba lah pisau tu dek Etek. Iyolah. Dapek pisau liau tu dek Etek, Etek antak lah ka liau. Iyo. Anaknyo tarang lari. Iyo. Model tu Etek. Iyo. Dulu. Nah, dari tu Etek lah silek se di Tanah Sirah, di Lekok namonyo. Iyolah. Di Tunggua Jariang, tu siang hari nah. Iyo. Tu nasinyo pai balin di preman-preman awak basilek padusi-padusi baduo. Iyo. Jadi nyo balin lah nasi. Iyo tu rami lah sinan jadinyo lai. Iyolah. Oh, itu sasaran partamo dah. Nah, tu sasaran partamo. Iyo. Tu dek tu Etek lah mulai lah gadang jo. Iyo. Pai ka apo, ka Pakanbaru. Wakatu itu bara umua Etek kiro-kiro bara tu? Oh, di wakatu lah agak gadang tu. Iyo. Umua sapo Etek tu? Sasaran partamo tu yo. Umua 15. 15 tahun lah. Iyo, 15 tahun baru. Oh, jadi jak ketek bana memang lah. Lah ado juo. Lah babakan dulu. Iyo, alunnyo balaki Etek lah dah. Iyo. Oh, pai Etek ka Pakanbaru, ka lupa namonyo. Iyo. Iko siko. Iyo. Lah berauh kan lain tu. Lain. Mamak si apo, Mamak Surya. Iyo. Sinan lah denyo dio. Iyo. Jadi kok takana den nak kin. Iyo. Tibo-tibo di pek liau. Iyo, Pakanbaru, di Pakanbaru, yo. Iyo. Nah, sinan lah mancak. Iyolah. Nah, itu Etek. Iyo. Nah, itu Etek lah di rumah-rumah. Sajo lah nah. Iyo. Etek lah balaki. Iyo. Lah baranak. Nah, jadi mancari-cari Etek tu nak urang, kalau tibo nak urang, iyo kok nak iyo, Etek bari jo lah. Iyolah, Tek. Nah, awak dah kuek itu baru. Iyo. Nah, jadi lai bawariskan taruih ngan ayah. Lai. Yo, kok carito nan baredar tantang Etek agak cukuik banyak jo lah dulu-dulu, eh. Baheboh di karan lah bagai. Jadi pernah, yo. Kadang-kadang iyo dak lo apo gitu. Iyo. Kadang-kadang dak lo barangin salah-salah saketek urang awak kaki nak inggok sah. Iyolah. Iyo, parabo je ketek. Iyo, lah baco kambiang rago do kupang cek urang lah. Iyo. Tu, ni Adam. Iyo. Bajo sia siko dah nan di, iyo lah, ambi tuo-tuo lah mambayia tu mah. Iyo. Bali, bali ubek urang. Iyolah. Nah, dah tu baru labiah segeh, labiah iko, labiah aman. Iyo. Tu. Iyo, badunsanak jadi lai. Iyo. Iyolah. Karena Mak Inuh di Ilia Tangah, ha. Iyo. Tu jo den mah. Iyo. Tu si apo, ciek? Nabi paburu-paburu tu lah, si Ancin Bila. Ancin Bila, Lino, iyo. Bagindo Sati. Tu ah. Tu den dak ado pilihan-pilihan oto dah. Iyo. Nampak den dah. Tu sia, sia, sa. Dak ado tu sia mak pakai tu mak lah. Dah tibo siko pagi-pagi di minggu tu nak agak jam 6. Kok di makanan buka? Tu ah. Kok tu, tu basah. Iyo. Nah, tu sinduik mo nah. Iyo. Kecek urang kan babagai se adiak gadih-gadih kacik mah. Iyo. Tapi urang pai ka karan tu, urang pai masuak rimbo tu. Iyo. Uda kecek-kecek tadi, dak buliah bagarah-garah nan tak dilamakkan di awak, dak buliah. Iyolah. Au, kawan jo antu. Iyolah. Kok etek sikong leh nasi tu, ah, tu limau lalok sana. Iyolah. Ah, jadi urang kampuang lah. Iyolah, Tek. Eh, gadih-gadih pai jo iko, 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 pai ngaleh nasi suek limbo. Yo, kalau awak tujuan elok tu, Iyo. Bakaba lah kecek urang, etek tak ado mairau. Iyolah. Memang paralu niat di dalam lah. Ah, tu. Iyo. Awak mancari usahonyo, ya, Tek? Ah, tu. Kok di lua ko iko, iko sagalo macam tu lah ria. Nah, itu se cek Tek lah, nah. Iyolah. Tek lah lansuang se pai rundiang, nah. Iyo. Yo, dak ado rimbo dak Tek jelajah pai jauah. Iyolah, Tek. Yo, awak sungguah-sungguah yo malai mancari iduik jo adiak-adiak. Iyo. Tapi kok tasiriang kok ta lah, gak antara lah. Iyolah. Kok gak baduo jo batigo lah urang pagarah-garahan awak se dak ragu Tek dah. Iyolah. Tapi tu nyo pimpin awak di. Iyo. Takah, yo, Mak Tek Sati, Ni Adam. Iyo. Ah, tu. Siso baliak amannyo tadi doh, aman. Iyo. Siso nak urang. Halo. Halo. Iyo. Jadi silek yang bakambang dari Koto Anau ko sacaro aliran, alirannyo, Dek? Aliran silek tadi. Iyo. Nenek Tek bakambang, langkah ampek. Langkah ampek, Dek. Iyo. Ah, kalau di nan rami-rami nanti mancak. Iyo. Tapi kok nan di dalannyo tu, iyo, itulah netek bakambang. Iyolah. Jarang kalua, nyo pi kulik ari se kalua. Iyolah. Nyo nan ka dipupuah. Iyo. Bawahan awak nan ka tagak. Iyo. Ah, itu iyo nah. Ah, itu iyo lah sabuleknyo lagi. Iyolah, Tek. Ah, beknyo ka tagak nanti tangan urang mah. Iyolah. Jadi, kok guru, kok silek ko, kok nan guru silek bana, nan etek kecek ka ustad ah. Iyo. Ah, kok nan di etek, nan kalua tu kulik-kulik ari se. Tapi nan ka mambawo tagak di tangah, iyo bawahan awak, bilian awak lah namonyo, Iyo. Awak duduak se. Nah, tu iyo lah kasabaran. Iyo. Dapeknyo ka mananti tangan. Iyo. Dapek di kaki urang si, ah, iyo tu. Dak tu? Iyo. Ah. Ah, tu. Oh, jadi langkah ampek aliran ya. Ah. Jadi baiak dari lah jadi, Dek. Iyo. Samo je tu. Oh, samo lah dasar dia, ya. Nyo lah berauh. Oh, tu apak si Rubai nan maningga ko, apak si Nanin mah. Iyo. Ah, siapo namonyo nah? Alah, lupo lagi. Labai Rahman. Labai Rahman. Koto Anau. Ah, jadi inyo tagak jo Pak Labai Rahman. Ah, iyo. Tapi lah samo sali sileknyo tu. Iyo. Pak itu. Sorang itu nyo tu. Iyo. Ah, kok nan anak buah dulu di apak tu siapo? Si Sepai. Iyo. Indo Ratu. Iyo. Oh, lai ado agak barampek sinan lah. Iyo. Ah, Danin tu, Mak Danin. Iyo. Ah, tu beda saketek jo apak, tapi nyo nan tagak jo apak juo. Iyolah. Kan dikinci ko apo mah. Iyo. Mandiri silek. Iyo. Dikinci ko bawah ko ah. Iyo. Ah, tu jo lampu tu siak ciek di tu lo lah maningga. Iyo. Gek Gagok. Nah, di sinan lah anak urang tadi, nan tuo-tuo, antah baloko lah, apo urang lamo, tapi mandanga carito, Tek. Iyo. Ah, baliak dari apo tu, dari wah, iyo, Tek. Badoso lo awak ni, iyo, awak lah gaek. Iyo, Tek. Ah, bi mutahan darah baliak. Kakak Etek kanai ciek. Iyo. Ah, Gek Gagok tu ah, lah mati. Tu carito ko ah, dah bukan pasti. Iyolah. Ah, itu ka itulah urang lamo tu, Pak, serius. Iyolah. Ah, jadi kok takah awak kini kecek. Iyo. Ah, dak ado kini ko doh, kecek. Tapi urang lamo kok bapia dilaleh, kok bakukuik dibagiak. Ha, itu nan urang lamo kato apak. Iyo. Antu ciek lai. Labai lo liau siko ah. Mak rumah, mak rumah kecek apak. Iyo. Ko ah bagian si pi ka Pindiang ko ah. Iyo. Mamak ninyo nan punyo. Ado minimarket kini siko ha. Iyo. Ha, urang gaek nan punyo itu jo. Iyo lah. Ha, jadi kalau nan labai-labai, liau silek lo yo, den dulu. Nah, den ndak ado doh, den gadabak se urang gaek-gaek tu. Iyolah. Ha, oh, etek diketek lah. Iyo. Ha, panjang caliak, kalau nak sano. Ha, den babaliak ka balakang liak nan tu, den gadabak nah, den awai dak jadi nah, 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 jadi lek doh. Ha, tu den lain. Tapi kalau jo awak siko, ha, kan ado. Etek kan pai ke sini, ke sini, sengkek sia, basik silek lo di nan rami lai gadang. Iya. Minangkabau. Iya. Ha, itu mancak-mancak. Iyolah. Itu silek nan rami, mo. Iyolah. Tapi kok nan isi, dio ka tugu. Iyolah. Bajapik bana ndak je tu. Itu ka tugu.